Soo goot, see, dee trigj to seenen, ekj weet nich, aus daut nich wist, daut krank sennen es nich jesunt. Oba anyway, yeah, it's good to see you back. Dee sajen daut een Koa haft een grootet Windschild un een kjlienet Spieejel doa bowen. Wan du west wua han komen, wua du han west, om daut safe doonen, dan motst du no väaren kjikjen, nich too sea bloos no daut kjliene Spieejel focussen. Soo, Pastor Diedrich sien Titel es nom Ziel trachten. Dankscheen. Goodemorjes. Man, daut es wada goot, hia tus to sennen un wada Poat sennen aun de Family von de Kjoakj. Un jo, daut wia nich de baste Tiet, waut wie hauden aunjetroffen, I guess. Oba de Dinja, dee passieren, dee kjenn wie nich ut dän Stich gonen, wan dee komen dan, de Krankheiten, un dan mott wie daut nämen. Dan hab ekj noch eemol aun jedocht, aun de Message, waut ekj een poa Wäakj trigj haud, von wua Paul säd, daut wie sellen daut nämen, wan wie Dinja derchgonen, dan wie sellen daut nämen met Freiden. Un de Freid wia sea kjlien. Daut wia nich gaunz leicht. Oba wie weeten daut, daut de Doktasch, dee doonen goode Oabeit, oba wie motten een Dinkj mott wie kloa haben, de Heilunk auleen, daut es, kjemt von Gott. Daut doonen nich de Menschen. Soo, vondoag well wie en Philippians Kapitel 3, wua wie doa waut Varschen nämen. Un wan daut sajen deit, de Titel Pressing On Toward the Goal. Ekj jleich daut, soo aus Paul daut rutbrinjen deit, un soo aus hee Moot toospräakjen deit. Un aun denkjen aun, wua wie nu bennen sent, wie sent wada em nieen Joa bennen, daut jeit, wie kjennen seenen, woo bosich de Doag wada auftalen doonen. Un haft soo nuscht jedieet, un sent wie wada em haulwen Januar, un soo steit, jeit de Tiet wieda, un daut jeit bloos sea, sea bosich. Un wan, soo aus Paul daut dan sajen deit, wie sellen no daut kjikjen, waut wieda wajch es, un daut vejäten, waut hinja ons es. Ekj jleew, wie haben aula soone Dinja en ons Läwen jehaut, dit latste Joa, waut wie nich jleichen, waut wie jehaut haben. Doa sent Dinja passieet, gaunz toolatst, waut em nieen Joa nenn, sent Dinja passieet, waut wie beläft haben, waut wie nich jleichen, nu, daut dee passieet sent. Wie wudden jleichen, wan dee leewa nich passieet wieren. Un soo steit derch daut gaunze Joa, hab wie aula Dinja, waut wie beläwen doonen, waut ons nich interessieren deit. Oba aun denkjen aun waut nu gaunz besonda em Dezamba noch passieren deed, un de Storms, waut doa äwagonen deeden, un soo väl es doa tonicht haft, soo väl es doa destroyed es worden. Waut es doa aules passieet? Doa es een Deel destroyed worden, oba daut haft nich een Mensch sien Läwen jekost. Doa sent Menschen, dee sent veletzt worden doaderch en de Staut. Oba wie kjennen seenen, woo Gott siene Haunt haft doamank jehaut un woo hee protect haft, hee haft ons protect. Un woo leicht, woo leicht wudd daut han kunt passieren, daut doa wudd han krakjt soo väl aus de Ieed destroyed wia, daut de Menschen uk wudden sennen to Dood jekomen. En de Staut sent doa aundre Dinja, doa sent Krankheiten jewast, un doa sent Dinja, waut wie beläft haben en ons Läwen, waut wie wudden jleichen, wan daut nich passieet wia. Soo, waut doo wie doamet? Waut doo wie doamet, wan doa soone Dinja doa sent aunjegonen en ons Läwen, un dan, wie wudden jleichen, wan wie daut nich hauden beläft? Well, dan motten wie een bät kjikjen, waut Paul deit doamet. Hee fangt aun en dän Varsch, ekj well en Varsch 12 aunfangen. Hee sajcht: "Not that I have already obtained all this or have already been made perfect, but I press on to take hold of that for which Christ Jesus took hold of me." Hee sajcht: "Ekj hab et noch nich aula to hoolen jekjräajen. Mie es daut noch nich aula dietlich." Wie weeten, wäa Paul es, nich soo? Wie weeten daut, waut hee beläwen deed en de Tiet trigj, wiels Gott am doa mol bejäajnen deed, wiels hee deed Christen vefoljen. Un dan deed Gott met eemol sea, sea hunjsch to am räden. Weetst du, wiels ekj dit derchgonen deed, dan jinkj mie eemol soo, krakjt es dit, wudd eena noch mol jleichen, daut to doonen, soo met Menschen, waut daut nich mol vestonen kjennen, wäa Jesus es. Un waut Jesus jedonen haft, un daut daut kloa es, waut doa passieet es. Soo aus Gott hia deed met am, hee neem am mol vom Pieet rauf un hee muak am mol blint un hee dreid am mol trigj. Hee haud een poa Doag un daut hee blint wia, un dan met eemol, dan wiels doa dan ieescht wia, daut hee seenen kunn un aules äwa wia, dan met eemol, dan wia hee gechanged, dan wia hee omjedreit. Dan wia hee eene aundre Persoon. Un daut sajcht hee hia nu, ekj hab daut noch nich aula kloa, waut passieet es. Ekj hab daut noch nich, ekj kaun daut noch nich aula gaunz foten, oba ekj hool aun daut, waut Gott dan wull von mie. Nich soo, hee helt sikj aun daut, waut Gott dan haft jedonen aun am. Gott haft am trajchtjedreit. Hee wia eena, waut vefoljen deed, un dan äwa Nacht, kjenn wie sajen, dreid daut om. Dan dee, waut hee vefoljen deed, dee brocht hee de good news. Hee muak daut dietlich, wäa Jesus wia. Däm, waut hee ieescht persecuten deed, waut hee wull dootmoaken, un de Christen, waut hee aula ombrinjen deed, un waut emma hee deed, doa met eemol dreid hee om. Wudd daut nich fein sennen, wan wie krakjt soone Macht hauden, es daut aun Menschen, dee mol romdreien un dan sajen: "Kjikj mol hia. Dit es, waut daut es. Kjenn jie daut vestonen? Nämt daut mol." Un daut es, waut met am passieren deed. Un nu sajcht hee bloos: "Ekj kaun daut noch nich aula vestonen." Dan sajcht hee en dän 13. Varsch, sajcht hee: "Brothers, I do not consider myself yet to have taken hold of it." Ekj doo noch nich sajen, daut ekj dit aul aula vestonen kaun un daut ekj aul weet, krakjt waut aules passieet es un soo wieda. Wie wudden kjennen toodoonen, daut hee weet noch nich wieda, waut doa passieren woat, nich soo. Oba een Dinkj haft hee sea kloa, un daut es Jesus Christus. Hee haft Jesus Christus, haft hee em Ziel. "I do not consider myself yet to taken hold of it, but one thing I do, forgetting what is behind and straining toward what is ahead." Ekj hab daut nich kloa, sajcht hee. Ekj hab daut nich kloa, waut passieet es un waut passieren woat. Ekj hab daut noch nich to hoolen jekjräajen, krakjt aules. Oba hee sajcht, een Dinkj hab ekj sea kloa. Vejäten von daut, waut hinja ons es. Wan wie vejäten daut, waut passieet es, weet jie waut? Daut es aula betolt. Wan wie haben Orrajcht jedonen, wan wie haben en Sind jeläft, daut es aula betolt. Daut haft Jesus Christus aula jedonen. Daut haft Gott sien Sän, haft daut aula jedonen, hee haft daut aula betolt. Wie kjennen nuscht mea met doonen, daut daut nich betolt woat sennen. Daut es betolt. Waut wie motten doonen, wie motten daut aunnämen. Daut aunnämen un daut jleewen, waut hee jedonen haft, onse Sinden bekjanen, dan sent wie frie. Soo, wan wie vejäten daut, waut passieet es, wan wie daut nich bloos hinjaraun schlapen, wie kjennen ons Dinja opploden, wie kjennen ons Dinja aunhenjen von Dinja, waut doa passieet sent. Weet jie waut? Dee Dinja, waut doa passieet sent, dee sent passieet. Daut kjenn wie nich trigjdreien, daut dee nich passieet sent. Weet jie, daut es daut Dinkj. Soo, waut doo wie dan doamet? Soo aus Paul sajcht, een Dinkj haft hee kloa. Wan ekj daut aundre nich kloa hab, oba daut eene Dinkj, daut hab ekj kloa, sajcht hee, vejäten, waut passieet es, un no väaren gonen. Ons Ziel, wua hab wie ons Ziel han jesat? Hab wie nu, daut wie een nieet Joa aunfangen? Wan wie soo räden, daut es menschlich, nich soo? Gott haft nich een Joa soo aus wie han, dee haft nich eene Tiet soo aus wie han, oba wie han. Wie sent aun de Tiet bennen. Wie han een Kalenda un wie han doa Doag aun un wie han doa aul dee Dinja. Wie gonen doa no. Oba waut hab wie? Hab wie een Ziel, waut wie jesat han, waut wie nu gonen doonen? Wan wie nich han, wan wie nich een Ziel han en ons Läwen, daut es, dan woa wie soo stell opp een Dol. Dan woa wie opp een Dol. Wie han Dinja nich kloa, wua ekj ea von jerät hab. Dan hab wie eene gray area en ons Läwen. Un daut gray, daut es, wua wie nich kloa sent. Un hee deit ons hia sea, sea Moot toospräakjen. Kjikjt mol hia, es dit schauft daut. Doot junt een Ziel saten. Un daut es no em Himmel. Kjeena von ons well sest wua han. Doa es kjeena, waut sest wua han well, es nom Himmel. Wuarom doo wie nich daut Ziel dan doa han saten un dan daut kloa han? Dit es, wua ekj han gonen doo. Un daut vejäten. Weet jie, wan wie daut metschlapen doonen, daut waut doa passieet es, daut waut doa en de Vergangenheit es, wan wie daut hinjaraun schlapen doonen un daut bloos emma wada un emma wada ons Vestaunt met feeden doonen, daut es soo sea schwoa, Menschen, dee kjrieen, dee woaren krank doavon. Kaust du waut met doonen? Nuscht. Daut changed nich. Aules waut daut deit, daut brinjt ons rauf. Soo hee sajcht, daut vejäten, waut hinja ons es, un dan wieda wajch gonen. Press on toward the goal to win the prize for which God has called me heavenward in Jesus Christ. Wieda wajch gonen. Fa waut? Fa daut, waut doa vesproaken es. De Pries, waut doa vesproaken es. Sent wie aula kloa met dän Pries, waut ons vesproaken es, waut wie woaren kjrieen, wan wie woaren wieda wajch gonen un wan wie woaren doa hankomen, soo aus hee sajen deed, nom Himmel, towards Himmel, wua Jesus Christus es? Gott haft ons jeroopen to daut. Gott roopt ons to daut, daut wie sellen daut doonen, daut wie sellen ons Ziel no am saten. Hee well nich han, daut wie sellen eemol hia sennen un eemol doa sennen un han, trigj opp un dol, soo aus daut en James un Jakobus sajen, daut es eene Wall aum Mäa, waut doa han, trigj opp un dol wäajen deit. Han, trigj, han, trigj. Dee blift niemols opp eene Städ. Un Paul deed daut hia sea kloa moaken. Kjikj, un dit woat schaufen, dit. Hee deed ons Moot toospräakjen met dit. Kjikj, un dit woat schaufen, dit. Dan Varsch 15: All of us who are mature should take such a view of things. Aule dee von ons, dee doa oppjewossen sent, dee doa christlich sent, dee doa Jesus Christus aun sikj han, dee sajcht, dee sellen aule dit nämen, no dit kjikjen, disen Point nämen un dise Wajch aun de Dinja aunkjikjen. Dan sajcht hee, and if on some point you think differently, that to God will make clear to you. Hee sajcht, un wan doa mau eemol irjentwäa es, dee haft daut nich kloa, dee denkjt aundasch, hee sajcht, dan mucht Gott die daut uk jäwen, daut du uk soo daut woascht denkjen. Hee well han, wie sellen soo denkjen aus hee deed. Hee wia schuldich aun väle Dinja. Hee wia schuldich aun väl persecution. Hee wia schuldich aun disen Stephen, aun Stefanus, daut see dän steenjen deeden. Hee wia doa, wiels see dän steenjen deeden. Hee deed daut toojäwen, daut see dän steenjen deeden. Hee wia väl, väl schuldich. Un dan met eemol, dan schrift hee soon Breef aus dit. Kjikj mol, dit woat schaufen, dit. Woa wie wieda wajch gonen. Vondoag, wan wie en een nieet Joa han aunjefongen, woa wie wieda wajch gonen. Woa wie Dinja kloa moaken en ons Läwen. Waut es ons Ziel? Wua well ekj han? Un ekj weet daut, jieda eena well daut han. Jieda eena well nom Himmel. Jieda eena well han daut de Family, de gaunze Family, aula toop, wie wellen nom Himmel. Weet jie, waut daut brucken deit? Daut brukt, daut wie eene Aunstrenjunk moaken doonen. Daut brukt, daut wie reed moaken doonen doatoo. Wan wie, ekj denkj emma aun, woo sea väl Aunstrenjungen wie moaken doonen, toom Dinja, waut wie doonen en dit Läwen. Wie moaken reed. Wie moaken sure, daut aules waut doa sent. Wan wie rut foaren äten irjentwua, wan wie campen foaren, wie nämen dit met, wie nämen daut met. Hab wie aules met? Waut woat doa noch fälen? Waut hab ekj vejäten? Well, wan ekj waut vejäten hab, dan woat waut hinjawäajes veleicht noch mau wua kjeepen. What about dit? En dit Läwen, wua wie läwen doonen, un wie sent oppem Wajch nom Himmel. Moak wie sure, daut wie aules woaren oppjeleent han, daut wie aules woaren en Ordnunk han, daut wie nich hinjawäajes, soo aus de Jeschicht gonen deit von de 10 Junkfrues, daut doa sent fief, dee han daut nich aula reed jemoakt. Daut es een sea kloaret Biespel. Dee wieren nich gaunz reed. See jleewden, see hauden aules met, un met eemol worden see en nich gaunz reed. Hauden nich gaunz jenuach reed jemoakt. Un see froagen no mea Help un see kjrieen nich Help. Soo well wie bloos de Dinja kloa moaken. Un hee sajcht, wan doa eemol irjentwäa aundasch denkjen deit, hee well han, wie sellen aula äwareen denkjen. Hee well han, wie sellen aula soo denkjen, soo aus hee denkjen deit, un dan woat et okay sennen. Only let us live up to what we already obtained. Soo well wie, hee sajcht, well wie daut, waut wie jekjräajen han, daut, waut wie jehieet han, daut Jeistliche, daut Jesus Christus, daut Gott, aul daut, waut doa es von daut, daut well wie utläwen. Daut hab wie aul jekjräajen. Doa es kjeena, waut daut noch nich jehieet haft. Oba hee sajcht, well wie daut, waut wie jekjräajen han, live up to it. Well wie daut utläwen, waut wie jekjräajen han, waut wie jehieet han. Dan sajcht hee: "Join with others, following my example, brothers." Follow my example. Hee sajcht: "Kjikjt mol hia. Doot met aundre toop." Weetst du, mie hieet sikj soo, daut es eene Tiet jewast, wua de Menschen han veleicht knaup Bibeln jehaut, ooda veleicht äwahaupt nich, ekj weet nich, wua dee nich väl han kunt läsen. Dee han nich väl omjewist om de Schreft. Un dan sajcht hee äwa däm: "Kjikjt mol hia, doot mie nofoljen. Doot met aundre toop, dan doot mie nofoljen, soo aus ekj gonen doo, soo aus ekj mien Christenläwen läwen doo, komt mie hinjaraun." Nu hab ekj eene Froag. Sent du un ekj reed, om somebody sajen: "Komm mie hinjaraun"? Wan du mie woascht hinjaraun gonen, dan best du okay, dan woascht du okay sennen. Hee wia gechanged. Hee wia omjedreit. Hee wia von een Christenvefolja sennen, wia hee eena, waut doa nofoljen deed. Kjenn wie seenen, woo hee omjedreit wia? Hee haud 100% gechanged un hee wia sikj kloa. Doawäajen wia hee sikj kloa, wäajen hee wia omjedreit. Hee haud gechanged. Hee wist daut, daut es okay, wan jie mie woaren hinjaraun komen. Komt mie hinjaraun. Doot met aundre toop, dan komt mie hinjaraun. Weetst du waut? Wan ekj nich reed sie, om daut to sajen, daut komt mie hinjaraun, doot daut, waut ekj doo, näm Partner von ut dän Darp, von ut de Community, Nobasch, dan komt mie hinjaraun. Wan ekj nich reed sie, om daut to sajen, waut dan? Dan es doa waut oajch met mien Ziel, waut ekj jesat hab. Doa es waut oajch. Daut stemt dan nich. Ekj jleew, daut es sea, sea, sea wichtich, daut wie reed sent, om daut Menschen ons woaren hinjaraun komen. Daut dee ons woaren nofoljen, soo aus wie ons christlichet Läwen läwen doonen. Un wan nich, dan woa wie daut changen. Paul haft väl, väl Encouragement äwa daut. And take note of those who live according to the pattern we gave you. Doot nu kjikjen, soo aus dee doa läwen doonen. Weetst du waut, waut doa trurich es? Wan Menschen sajen dan, daut es een Christ, un soo daut läft hee, wan daut aules, daut es aules, waut een Christenläwen es, well ekj nuscht von weeten. Daut es sea, sea trurich, wan soone Staut mott rutkomen. Oba daut passieet, daut passieet, Menschen, dee läwen soone Staut. Oba hee sajcht, doot nu kjikjen, soo aus de Christen läwen doonen. Wie haben aule Frind un Partner un Family, waut doa een christlichet Läwen läwen doonen. Un daut es soo väl wieet. Wan eena met Menschen toopkomen deit un dee haben Jesus Christus em Hoat, daut es soo väl wieet un daut es soo aunjenäm, toom met dee räden. Daut feelt sikj soo fein, daut feelt sikj soo tus. Wie haben something in common. Wan wie vondoag met irjentwäm toopkomen, ekj sie een Cowboy, een gaunzen 100% Ackaschmaun, wie räden een gaunz kjlien bät, dan jeit daut uteneen. Oba wan wie beides Ackaschmana sent, dan rät daut un dan hab wie waut in common, daut feelt sikj fein, daut dee beläft krakjt waut ekj beläwen doo. Un krakjt soo deit daut met daut Jeistliche. Wan doa wäa Jesus Christus kjanen deit un wie fangen met dän aun von to räden, dan opp eemol dan fangt hee opp to moaken un dan vetalt hee, waut hee beläft haft en sien Läwen. Dan vetalt hee, woo hee haft Jesus aunjenomen un waut fa eene Tiet hee es derchjekomen un waut daut jebrukt haft. Dan hab wie mau eemol waut in common, dan sent wie Partner. Han ons niemols ea jekjant, oba en Jesus Christus sent wie Partner, un daut feelt sikj soo fein. For as I have often told you before, and now say again, even with tears, many live as enemies of the cross of Christ. Hee sajcht, ekj hab junt daut aul foaken jesajcht. Un ekj saj junt daut noch eemol, sajcht hee, even met Tronen en miene Uagen. Doa sent een Deel, dee läwen soo aus wan dee een Fient sent jäajen daut Kjriez. Dee sent een Fient jäajen Jesus Christus. Un daut es am sea, sea schwoa. Oba weetst du waut? Hee wia eena von dee. Hee wia eena von dee. Hee deed krakjt daut selwje. Hee wia uk een enemy of the cross. Oba wiels Gott am nämen deed, wiels Gott am changen deed, dan endad daut. Dan wia hee krakjt aundasch. Dan wia hee, dan leewd hee daut. Dan neem hee daut aun. Un am wia daut kloa, waut passieet wia. Weetst du, hee wist, ekj weet nich, aus ekj daut dän Wajch nanen kaun, hee wist nich bäta. Hee jleewd, hee deed goot. Hee haud von de authority, von daut Jesaz haud hee Unjastettunk, om de Christen vefoljen, om daut aula, waut hee aula deed. Oba daut wia nich Gott sien Wajch. Un Gott changed am. Un hee haft soo väl Encouragement jeschräwen to ons. Un soo sea kloa. Hee deed soo sea kloa Dinja oppschriewen, woo wie läwen kjennen un waut wie sellen doonen. Un hee es jlikj bleed met sajen, dit es waut et es. Un dit es waut doa passieren woat. Daut es waut hee hia nu sajen deit. Un en 19. Varsch sajcht hee, their destiny is destruction. Aule dee, waut doa jäajen Jesus Christus sent, weet jie waut? Dee gonen veloaren. Doa es kjeen aundra Wajch. Doa sent bloos twee Wäaj, either or. Un dee, waut doa Jesus Christus nich aunnämen doonen, dee, waut doa läwen doonen, soo aus wan daut Kjriez äa enemy es, äa Fient es, sajcht hee gaunz kloa, dee äa destiny, dee äa Enj, daut es destruction, daut es de Aufgrunt, daut es de Hal. Doa es nuscht. Haft hee gaunz kloa. Der God is their stomach. Hee sajcht, der Gott es en äa Buck, daut es äa Buck. And their glory is in their shame. De Harlichkjeit, aul daut waut doa goot es, daut jeit aula to Schaunden. Woo hieet sikj daut? Daut hieet sikj jlikj sea aunjenäm, daut soone Dinja es daut, nich soo? Oba daut es waut doa passieren deit. Soo, wua ha wie ons Ziel hanjesat? Ha wie een Ziel en ons Läwen? Doa sent aundre Biespels. Wan wie wajchfoaren doonen un dan, nä, wua es daut? Jeff mie mol de Adress. Un jäwen see de Adress, dan jeit daut bosich en Computer nenn un GPS un dan, okay, dit es de Wajch. Wie weeten krakjt, wua wie han wellen. Hia es dit, doa es een Punkt, un doa es, daut es daut Enj. Foa wie daut nu, komen wie krakjt han. Wuarom foa wie nich sest wua han? Wuarom wudd wie nich een GPS nämen un dan gaunz sest wua han foaren? Wan hee sajcht, wie sellen Nuaden foaren, dan mol Wasten foaren. Wuarom wudd wie nich? Kjenn jie seenen, wua daut wudd hangonen? Wudd niemols doa hankomen, wua wie han wellen. Wie wellen aula nom Himmel. Soo, daut brukt, daut wie woaren daut nu foaren. Daut brukt, daut wie woaren de Launtkoat nämen, waut doa gaunz kloa sajen deit, wua daut hangonen deit. Un wie woaren daut motten nu foaren, wie woaren nich kjennen bie Sied gonen. Wie woaren nich kjennen bie Sied foaren. Daut woat nich schaufen. Dan woa wie nich nom Ziel komen. Their mind is on earthly things. Hee sajcht, dee waut soo daut Läwen doonen, dee äa Vestaunt, dee äa mind, daut es bloos aun irdische Dinja. Wie kjennen soo väl Dinja opp ons opploden, daut wie bloos doaraun denkjen doonen un wie haben daut too schwoa met. Woo woat dit woaren? Woo woat daut woaren? Dan denkj ekj aun de Varschen, wua daut sajen deit, wie kjennen nuscht changen met daut wie worrying doonen. Wie doonen duren. Wie doonen duren, waut et woat jäwen opp dise Welt. Wie doonen duren, waut woat et jäwen met de Christen opp dise Welt. Wie doonen duren, waut woat et jäwen met onse Kjinja, met onse Grootkjinja, met aul dee Dinja. Oba dan sajcht et doa, wie kjennen nich een kjlienet Dinkj changen. Nich daut kjlanste Dinkj kjenn wie changen. Bloos wäajens wie duren doonen. Wuarom? Daut wie duren om de groote Dinja, waut en de Wajch ons nuscht aunjeit. Weet jie, waut doa nich gaunz leicht es? Daut bloos aun Gott siene Henj jäwen. Gott, hia es daut. Nem daut. You take care of it. Hee deit aulemol. Hee deit. Oba weet jie, waut dän Unjascheet moaken deit? Aus ekj am daut loten doo un ekj am mie daut aufloden doo un opphieren doo met soo am duren. Dinja woaren aulemol passieren. Eene Wajch ooda de aundre Wajch, aus ekj doa waut kaun doonen ooda nich. Doa sent beste Dinja kaun ekj changen. Un daut es miene attitude. Daut es, soo aus ekj denkjen doo äwa Dinja, daut kaun ekj changen. Oba aul daut aundre, waut doa aungonen deit, Gott daut en siene Henj jäwen. Wie kjennen bäden. Un ekj well sea, sea dankscheen sennen fa aul dee Jebäda, waut doa sent jebät worden. Von wiet un breet, von daut, daut jeit von doa soo bosich met dee Dinja, waut doa aungonen doonen. De gaunze Welt weet daut en poa Sekunden, waut doa aungonen deit. Un doa woat jefroacht fa Jebäda. Un doa sent soo väl Menschen, waut doa bäden doonen. Doa sent Menschen, waut doa bäden doonen fa eenen, waut eena veleicht nich mol jeseenen haft, oba dee kjanen eenen. Un ekj saj sea, sea dankscheen doafäa. Un doa sent väl. Doa woat eemol eent un dan daut aundre un dan daut aundre un dan daut aundre. Un doa woaren jefroacht no Jebäda. Wua woat doa no Jebäda jefroacht? Hab jie mol aun jedocht, wua woat no Jebäda jefroacht? Doa woat mank Christen woat no Jebäda jefroacht. Opp de rajchte Städ. Daut sull soo daut sennen. Daut sull soo daut sennen. Wuarom wudd wie opp eene Städ no Jebäda froagen, wua see nich bäden doonen? Daut wudd nich schaufen, dän Wajch, nich? Soo, doa woat jefroacht, opp de rajchte Städ, doa woat jefroacht, en Gruppen, well wie bäden fa dee Persoon, dee es en Trubbel. Un Gott, hee deit Jebäda erhieren, oba nich emma soo aus wie wellen. Wie weeten daut. Wie weeten daut. Krakjt doa de Nacht, aus ekj dan em Hospital nenkjeem, dan doa wia ea een Maun nenjekomen von Berwol, ekj kjand dän nich. Un hee wia dän Owent noch jestorwen. Haud Lungenentzündung jehaut un storf. Wuarom bleef ekj em Läwen? I don't know. Gott wia noch nich foadich. Ekj haud krakjt soo goot kunt stoawen. Ekj wia uk krank. Ekj wia uk em Hospital. Ekj haud eene aundre Krankheit, oba ekj haud krakjt soo goot kunt. Oba Menschen deeden bäden un Gott deed Jebäda erhieren. Jiedet Mol, wan ekj must oppstonen un no de Bodstow gonen, dan fruach ekj Lisbeth, aus see noch eemol wudd bäden komen fa mie. Un bat zemorjes wia ekj soo väl jesunt, daut ekj kunn no Hus foaren. Soo Gott deed Jebäda erhieren. Soo sie ekj soo dankboa fa. Daut jinkj nich sea scheen en dee Tiet doa, oba hee haft ons derchjefieet un wie kjennen seenen, daut kjenn wie hinjaloten. Wie kjennen doavon vejäten, daut es passieet, daut es wajch. Un doa kjenn wie nuscht met doonen un bloos nu kjenn wie verwajch kjikjen un seenen, waut verwajch es. Un ekj jleich daut, soo aus Paul daut hia rutjäwen deed un soo aus hee daut aula sajen deed. Un dan sajcht hee en dän 20. Varsch, sajcht hee: "But our citizenship is in heaven." Ons citizenship, waut wie haben. Wie haben vondoag citizenship en Mexiko, wie haben citizenship en States, wie haben citizenship en Kanada un veschiedne Städen opp de Welt, nich soo? Oba Paul sajcht daut hia gaunz kloa, ons citizenship, daut es em Himmel. Woo väl dusende Dolla, woo väl dusende Dolla sent vondoag jetolt worden, om daut wie een Rajcht haben, wua wie sent? Woo väl hab wie jespent fa daut citizenship em Himmel? Daut sull no matter what sennen. Krakjt endoont woo väl daut kosten deit. Oba daut sull wie sellen kloa haben, daut jieda eena daut citizenship haft, toom em Himmel sennen. Daut Ziel, doa han, daut sull jieda eena kloa haben, endoont waut daut kosten deit. Dan sajcht hee: "But our citizenship is in heaven, and we eagerly wait a Savior from there, the Lord Jesus Christ." Un wie, hee sajcht, wie luren no een Savior von doa. Wie sent iewrich. Really? Sent wie iewrich? Lua wie doano, daut hee saul komen? Wie weeten, daut hee woat komen. Wie weeten daut. Oba lua wie doano? Wan wie nich doonen, es doa waut oajch, wua wie nich doonen doano luren? Feel ekj soo, ekj hab noch een Dinkj, waut doa noch fälen deit, to hinjaloten. Veleicht irjent waut auftoläajen. Ooda kaun ekj sajen: Jesus, ekj sie reed, wan emma du west, komm, hol mie. Daut es waut Paul hia sajen deit. Wie sent iewrich, wie luren no am. Who by the power that enables him to bring everything under his control will transform our lowly bodies so that they will be like the glorious body. Hee sajcht, daut es aula unja siene Kontroll jebrocht. Daut es aula unja Jesus Christus siene Kontroll jebrocht. Daut dis Kjarpa, wua wie bennen läwen doonen vondoag, dis Kjarpa hia opp dise Ieed, wua wie bennen läwen doonen vondoag, daut dee een Dach woat veharlicht woaren, un dan woat hee sennen soo aus Jesus Christus sien Kjarpa. Dan woa wie een nieen Kjarpa haben. Aul dee Schwierichkjeiten un aul dee Weedoag un aul daut, waut doa vondoag es hia opp dise Ieed, daut woat aula wajch sennen. Hee sajcht, dan woa wie een Kjarpa haben, soon harlicha Kjarpa, soon aus Jesus Christus haft. Sajcht hee hia nu doamet, daut de Kjarpasch, waut wie haben, dee sent nich to brucken ooda soo wieda? No, daut es nich, waut hee sajen deit. Hee sajcht bloos, woo väl bäta daut woat sennen. Daut woat aula passieren, wan daut es aula unja siene Kontroll jebrocht worden. Hee haft daut aula en siene Macht. Un daut passieed, wiels hee aum Kjriez stoawen deed, fa die un mie. Dan, wiels hee dan em Grauf nengonen deed un wiels hee oppstonen deed, wia aules passieet. De Fient haud vespält, hee haud de Macht jekjräajen un hee es noch emma en de Macht un hee haft noch emma Kontroll äwa aules. Ekj sie soo dankboa doafäa. Oba weet jie waut, waut daut brucken deit? Daut brukt, daut wie daut aunnämen doonen. Daut es, waut daut brucken deit. Hia hab wie daut rein aula. Wie haben daut aul mearemol jehieet. Dit es nich daut ieeschte Mol, waut jie dit jehieet haben. Dit Joa es et veleicht daut ieeschte Mol. Oba waut doa nu mott jedonen woaren, waut wie nu motten doonen met soone Städ, wie motten daut aunnämen. Un wan wie ons Ziel nich rajcht jesat haben, wan wie daut nich kloa haben, daut bloos kloa moaken. Daut woat daut brucken. Doaronen woat daut nich schaufen. Wie woaren daut motten kloa haben un wie woaren daut motten sea, sea kloa moaken. Wäajen doa sent too väl Dinja opp dise Welt, waut doa distracten doonen. Doa sent too väl Dinja, waut doa wajchnämen doonen von daut Ziel. Krakjt soo aus wan wie foaren doonen un wie haben too väl Zeit to seenen met eemol haustich, sent wie wua nenjefoaren, waut wie nich jewist haben. Wäajen wie haben nich ons Uag aun daut Ziel jehaut. Ekj sie soo dankboa fa dee kloare Schreft, waut wie haben. Weet jie, waut noch väl wieet es? Daut wie daut läsen kjennen. Krakjt nu, wan wie daut Pross läsen kjennen, oba wie kjennen daut vestonen, daut es een Jeist, dee deit ons daut openboaren, kjikj, un dit es, waut daut meent, daut. Wan doa irjentwäa nich kloa es met Jesus Christus, wan doa irjentwäa nich kloa es met daut Ziel, wua daut hangonen deit, doot daut nich vesiemen. Weet jie wuarom nich? Ons Läwen henjt aun een Tierm. Ons Läwen, daut henjt dus aun een Span wea. Wie weeten, waut een Span deit. Dee haft mau eemol von huach bowen, dan kjemt een Baunt drauf, un doa henjt een Span aun. Woo väl brukt daut, om daut doa fuat nämen? Doa bloos een Stekj aun, dan es daut doa fuat. Kaun daut meist nich mea feelen. Weet jie, soo, opp soon denna Baunt henjt ons Läwen. Jesus Christus mau eemol reed es, om ons nämen, dan nemt hee dän kjlienen Baunt, wua wie aun henjen, un kjenn wie sajen, boom, es derch. Un dan ha wie daut, wua wie daut kjrieen, waut wie jewält haben hia vondoag opp dise Welt. Dan wua wie daut kjrieen, dan woat daut komen, wuafäa wie jeläft haben. Woa wie doaraun denkjen, woa wie daut bloos kloa moaken. Ekj well froagen, wie wellen oppstonen toom Schlussjebäd. Groota Gott em Himmel, wie sent soo dankboa fa dise Encouragement, waut wie finjen derch disen Breef hia von Paulus. Hee haft soo väl beläft en sien Läwen, oba hee moakt daut bloos kloa, kjikjt mol hia, sat jun Ziel aun daut Himmlische. Sat jun Ziel wua han, wua jie han wellen. Wie wellen aula nom Himmel, wie weeten daut. Oba daut brukt waut, daut wie aun ons Läwen changen doonen. Daut brukt, daut wie Dinja doonen, waut doa rajcht sent, om daut wie woaren doa han komen. Wie sent soo dankboa doafäa, daut wie kjennen dit Wuat haben un vondoag, daut wie kjennen toopkomen, soo es dit. Wie sent aula Family aun die, Lord. Aula dee, waut die goot sent, wie sent Family. Un ekj dank die doa von Hoaten fäa. Lord, ekj bäd, daut du wieda wurscht dise Grupp säajnen. Uk wan wie von hia gonen, ekj bäd fa dee, waut doa krank sent. Ekj bäd fa Heilunk. Lord, ekj bäd bloos, daut du wurscht diene heilende Haunt nich trigjtrakjen, oba daut du noch wieda wurscht Heilunk jäwen, wua daut fälen deit. Du weetst en jieda een, waut doa fälen deit. Un doa sie ekj soo dankboa fäa. Daut es nich opp to ons, oba du weetst daut. Lord, ekj bäd, daut du wurscht en jieda een säajnen, waut es rutjekomen, un wieda derch disen Dach ons halpen, rajchte Decision moaken. Amen. All right, thank you very much. Krakjt soo aus wie motten en aul ons aundre Areas von ons Läwen, wie motten Ziels saten, wan wie wellen daut kjrieen, waut ons jankat, nich? Wie motten weeten, wua wie han wellen, waut wie wellen. Un doa es kjeen wichtjra Ziel, waut wie ons saten kjennen, aus wua ons eewjet Läwen woat sennen. Daut es gaunz wichtich. Soo, vejät waut hinja ons es un tracht no waut fa junt es. Some poa Announcements. Dinjsdach es Junior Youth wada, von de Joaren sent von 11 bat 14. Un Medwäakj Care Groups un aun Donnadach woat Member Meeting sennen, Klock 7. Soo, wan dee Member sent hia, dan sent jie enjelot to de Meeting. Un uk, doa sent Applications fa de Funeral Plan. Wan jie doa bie sent, dan es goot, bruck jie nuscht wieda doonen. Un wan jie nich sent, doa hinjen opp dän Desch, doa sent some Papieren. Un ekj wudd doa sennen, om schwind een poa Froagen beauntwuaden, wan jie haben äwa dit. Soo, moakt junt doa no hinjen, wan jie interessieet sent. Jie woaren niemols soo lang läwen, daut jie daut woaren betolen, waut daut kosten deit, een Funeral. Wan jie doa nengonen doonen, daut kost poa hundat Dolla dit Joa, waut et es, oba jie woaren niemols soo lang läwen, daut jie daut woaren gaunz betolen, waut daut kosten deit. Soo, daut es een sea, sea gooda Plon.